وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер кидаго инсан вижаралдаса нахъе инсаният гӀуцӀун буго рос-лъади данде гьариялдалъун. Рос-лъади данде гьариялдалъун наслу букӀуна, гъолдалъун цинги нилъер дуниялалъул рокъоб букӀунеб кинабго низам гъолдалъун чӀол. Росасул цӀунизе кколеб жо, мисалалъе, гьеб низам гӀуцӀиялъулъ, 12 хӀакъ букӀун росда тӀад. Гьеб кинабго чӀужугун данделъиги, ну, кинабго гъосда жаваб кьезе кколеб 12 хӀакъ буго. Щиб бугеб? ТӀоцебесеб буго, гъоб ригьин, чӀужугӀадангун данделъулаго ригьин гьабиялъул хӀакъ букӀун росда тӀад, гъолъул адаб цӀунизе ккола гъос. ЧӀужугӀадангун магӀишат гьабиялъул, гъойгун цадахъ вукӀиналъул адаб цӀунизе ккола гъос, гъойгун рекӀелгъей гьабиялъул, хъизан гӀуцӀи, гьагъалъул ккола гъос жаваб кьезе, биххизе течӀого хъизан гӀуцӀиялъул. Гъират букӀине ккола, гьасул ревность бугищ жиндир чӀужуялдехун, гьечӀищ? Нафакъа, гъолъие чӀужуялъе кьолеб нафакъаялъул ккола гьас хӀакъ цӀунизе, гъоде жо малъи, гӀелму, лъай малъиялъулги ккола гьас жаваб кьезе. Руччаби гӀемер ругонани, гъоб къо сордо бикьиялъулги гъос жаваб кьезе ккола. ЧӀужугӀаданалде адаб малъи, цинги гъой барщун квеш хьвадида кин гӀадлу гьабилеб, гъолъуги ккола гъос жаваб кьезе, лъимадулги, цинги гьелда релълъун хутӀаралъулги гъос жаваб кьезе ккола. Ва Анасдасан бицунеб буго, разияллагьу гӀангьу, дов ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф, разияллагьу гӀангьу, досда цо тӀогьиллъиялъул асар букӀун буго, доб къаси ворчӀун халат вегичӀонани, тӀогьиллъулел рукӀун руго хадуб асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьу. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, досде долъул цӀехеда, гъос бицун буго, жинца чӀужу ячунингин, цо гьитӀинаб, цо хьон гӀанасеб жо, ха, цо гьитӀинаб гадар гӀанасеб жо магьаридеги лъун. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас дур гьелда баракат лъезе гьабегийила, дуца ригьин гьабейин, цо чахъу хъунгиха. Додин абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Значит, доб ригьин гьаби буго, доб чахъуги хъун, доб цо, кин абулеб, дос дой ячунингин гӀадамазда лъазе гьабизеги, цинги суннат цӀунунха, щайин абунани аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинцагоги гъодин ригьин гьабуна. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Сафият ячараб мехалъ, доб ригьнада аварагасул букӀун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб чамасдакги, цо ханжуги жобараб жоги, жибго отдельно чамасдакги, леб кӀиябго жо букӀун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, квине. Доб буго бугеб жоялдалъун ригьин гьаби, ха, диналъул вацал. Доб, мисалалъе, нилъер кин букӀунеб ригьин гьабулаго, дов Къайсар-ханил букӀинчӀебщинаб жо столалда лъезе стараться гьарула нилъ. ХӀатта цо-цо чагӀазул рагӀуна, диналъул вацал, гъоб ригьнада дила гьезул щибали камун букӀаниланги абун, цинги бицунеб буго ха гъоб. Гьанчи гьагъаб жо буго, диналъул вацал, кутакалда къабихӀаб жо, кутакалда къабихӀаб жо. ГӀалимзабаца абула буго, гьагъаб чохьонибе унеб жоялъул гурони ургъел гьечӀев чи, лагъаб къватӀие бачӀунелъул гурони багьаяв вукӀунарила гъов. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер хасго руччабацацин бицина гъодинаб жо, бихьинада рекъараб букӀунаро, цебе лъураб жоги кванан рахъин гурого. Цинги ригьин буго гъол гӀадамазул гӀемераб малги хун гьабулеб жо. ХӀатта нилъеда ракӀалде щвезе ккола, нилъер гьанир чӀахӀиял чагӀи руго, дицаги цӀехана гъозде, Нилъер гъо мехалъ ригьнада букӀунеб букӀун буго, гьеб жеги гъол чагӀи нилъеда цере руго, диналъул вацал, орбаги, цинги чедги мучариха, гьелда релълъараб цо гьаб дурха. Гьанчи нилъ кире щун ругел, диналъул вацал? Нилъер ригьнада камураб жо щиб бугеб? Гъубалъураб квен какизе бегьуларо, диналъул вацал. Гьаб гьечӀо, доб гьечӀо, рекъараб букӀунаро. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб букӀараб ригьнада? ЦохӀо чамасдаги, чамасдаг гъорлъе жо бараб, цо гьабулеб квен буго, лагъаб жоги. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «طعام أول يوم حق», тӀоцебесеб ригьин гьабураб къоялъ букӀунеб хӀакъ бугилав, кьезе лъикӀаб бугилав квен, «وطعام الثاني», кӀиабилеб къоялъ суннатаб бугила вачӀарав чиясе, мисалалъе, кӀиго къоялъ бугонани, «وطعام ثالث سمعة», лъабго къоялъ ригьин гьабунани, уже показуха бугила. «ومن سمع سمع الله به», щив чи вугониги жив гъодин показуха гьабизе лъугьанани, Аллагьасги гъодин толила хавилавра магӀна. Гьединго цо лъази гьабиха, гъоб ригьин гьабураб мехалъ, цинги цо определённый жамагӀат бачине бачун жанибги тӀамун кваназабила абулеб жо гуро гъоб, лъазе ккола гъоб гъосул ригьин букӀин. Гъос пуланай гӀадан ячун йикӀин, гьагъаб жо лъазеги суннатаб буго, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедин лъазе гьабун буго гьеб. Гьеб буго тӀоцебесеб хӀакъ, инсанас чӀужу ячунаго цӀунизе кколел хӀакъал. Гьанчи гьаб хӀакъги цӀуничӀогун, диналъул вацал, бачӀанщинаб жамагӀат гъобаги гьекъолдизе гьабун, цинги гъоба цо авария ккун, машина хъарсун, 100 батӀа жо ккола гъозул, цинги гъосул гъоб ригьнадалъун ячарай чӀужуялдаги, гъосул наслуялдаги щиб баракат букӀине? БукӀунар. Кинаб бугониги баракат букӀунар. Нилъер росулъа цо гьекъолдохъанас гъоб жиндирго ригьин букӀинелде, гъол жиндирго гьекъолдохъаби цо къо цудунго гьекъолдизарун руго. Гъос абун буго, гьанчи гӀадат гьечӀин ригьнада гьекъолдулеб, гъоб гӀаданлъиги гӀела, диналъул вацал, гъосие. Щайин абунани, халкъалда цереги рахъун, жундуца ккурал чагӀи гӀадин сахаб халкъ лъугьинабизе кканани, гъоб ригьнада баракат лъоларо. Цинги цо гьабулеб жоялъулха, гъос батӀаго гъол гьекъолдизарунила, кутакалда лъикӀаб жо гьабунила гуро, гъоб гъоба гьекъолдизабуледе дандеккун гӀадан вуго гъов, гьасулъин цо гӀаданлъиялъул асар буго. Ургъе, диналъул вацал, нилъеца кин ригьин гьабизе кколебали. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. اللهم رب هذه الصلاة القائمة إنك لا تخلف الميعاد. КӀиабилеб хӀакъ буго дов руччабигун цӀунизе кколеб, доздасан зарал баччи. руччабадасан зарал баччи. Дозул доб гӀакълу нукъсанаб букӀиналъул хал гьабун, Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف». صدق الله العظيم. Гъолгун цо берцин рукӀайила абурабха, нилъеде амру гьабун буго гьедин Къуръаналда. Гьединго цо гъозул хӀакъ кӀодо гьабун, руччабазул хӀакъ цӀунизе ккеялъе, Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأخذن منكم ميثاقا غليظا». Гьединго цоги аяталда буго: «والصاحب بالجنب». Цинги гьей чӀужугӀадан йигила, нилъеца аскӀойги долъул хӀакъ цӀунизе кке. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, васият гьабураб жо буго лъабго жо. Досул рухӀ бахъизегӀан, гьадаб рухӀ бахъун лъугьинегӀан лъабго жоялдалъун васият гьабуна дос. Доб тӀоцебесеб, уже доб, уже рухӀ бахъулаго, досул доб калам дагьаб гьитӀинлъун, квеш гаргазе кӀолареб мехалъ гӀенеккида, аварагас абула батун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «الصلاة، الصلاة», как, как. Васият гьабун буго нилъеде какил. «وما ملكت أيمانكم», илан абун, руччабазе. Гьединго гуро гьаб лагъзазе буго. Гьединго «الله، الله في النساء», цинги руччабалъ, «Аллагь, Аллагь» илаха, руччабалъеги васият гьабун буго дозул хӀакъ цӀунизе. Гьединго абуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «فإنهن عوان في أيديكم». Гьел нужер кодор ругел, ай, нужехъ ругел ругилаха гьел. Цинги нужее кумекалъе ругел, нужгун ругел ругила гьел руччаби. Дозул хӀакъ цӀунейила руччабазул. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонаниги, жинца, «من صبر على سوء خلق امرأته أعطاه الله من أجره مثل ما أعطى أيوب عليه على بلائه», илан абун. Щив чи вугониги, жиндир чӀужугӀаданалъул квешаб гӀамалалде сабру гьабурав чи, Аллагьас гьесие доб Аюб аварагасде ккараб зарал гӀанасеб додагӀан кири кьела досие. Гьаб, диналъул вацал, гьанчи гьаб гьадин хӀадисги бугила, цинги дозул гӀакълуги мукъсанаб бугила, цинги дой чӀужуялъул заралалде жинца сабру гьабулилан абун вукӀуна цо-цо чиха. Гъо матӀуялъуве балазе кӀочон хавуста, гъоб жиндирго гӀамал бихьуларого. Гъо имам Гъазалияс буго ИхӀяалда хъван, дуцайила цо-цо дудего чӀужу ягъизайейила, гъоб дулъ бугебщинаб къадараб гӀамал гъолъ бицунила дуе. Гъоб цо чӀужугун хабарги ккун, гъолъ нилъеде абулеб жо, мун пуланав, мун пуланав. Гъоб цадахъе гуреб, диналъул вацал, гъолъул анализ гьабизе ккола, жиндилъ гъоб гӀамал букӀинчӀани гъолъ кисан абизе букӀараб гъоб. Тушманасдасанги босейила пайдайила буго имам Гъазалияс хъван, гъос нилъ каканани, нилъелъ бугеб жо абулила гъос, гьудуласги лъикӀав чиясги нилъеде гьеб абуларила. Гьелъ, диналъул вацал, чӀужугӀаданалъул хӀакъикъаталда квешаб гӀамал батанани, гъолде сабру гьабизе лъазе ккола. ХӀатта цо кӀиго вали вукӀунго кӀудияв вали. Нилъ руго сабру кин гьабурабали бицуна. Цинги нилъ лъугьине кколаро, жинца гьабула бугила сабру. Гъой чӀужу квешайцин ятуларо, гъосул гьав вукӀуна квешав. Гъов кӀиявго цоцалъ лъуре унел чагӀи рукӀуна, цо къоялъ цоясулъувеги ун, гъов цебе квенги лъун кваназе хӀадурлъула гъов. ЯчӀун гъой чӀужугӀаданалъ кӀутӀун цебеса босун гъов квен кьоларо гъозие, жинца кьоларилабилакиян. Гьасул гьав гьалмагъ цинги ццин бахъун, вахъун ине балагьула гъов. Гьас абула гъосде, цин чӀайила абула, чӀезе абула. Дуда ракӀалда бугищила абула гъос, цо цӀол дулъур нилъ кӀиявго кванадулеб мехалъ, нилъер кванилъе хӀелекоги кӀанцӀун, доб хӀелкица доб квен хвезе гьабунин нилъер бугила абула дос, гӀанкӀуялъ хвезе гьабунин доб. Доб гӀанкӀуялъе бакӀалъ тейин гъой чӀужуйила абула гъос, цинги нахъеги вачӀун гӀодов кӀуна гъов. Гъол чӀахӀиял чагӀаца, диналъул вацал, гьададин гьабулаан сабру. Додинаб букӀан дозул сабру. Дов ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасави, нилъер тӀарикъаталъул устар ГӀасаса, дов дова жидалда вукъунго дов ХӀава, гӀалайгьиссалам, долда аскӀоб буго досул хоб. Гъосул лъугье цо мурид вачӀараб мехалъ, гъосул щиб ккараб къиса, гъос ан буго чӀужуялде квен гьабейин, гъолъ ан буго гьабиларила. Гъос цинги гурун, къвалгун, цинги жинцаго гьабизейила лъунго гъов, гъой чӀужуялъ ан буго гъосда жинца мунеб квен гьабулелъул, кулийила абулеб букӀунго, холде нугье лъугьана жинца дов чехь бихъилин, нусги босун. Гъос гъолде расги абун гьечӀо. Гъосда ракӀалде ккун буго, гъозул гьоркьоб лъимер букӀун буго. Ла лъимер букӀинчӀебани жинца гьалда цӀар тӀамилан ракӀалде ккун буго. Яс йикӀунго гъосул. Хунего яс цинги цо кӀиго-лъабго къоялде хварай хунго цинги цӀар тӀамун буго гъосулда. Нилъеца, диналъул вацал, чан лъимер бесдал гьабула гьечӀеб, нилъерго принципал сабаблъун. Гьелда нилъ ургъизе кколарели. ВачӀуна эмен, ячӀуна эбел, ячун уна, биххула хъизан. Щиб сабаблъун, диналъул вацал? Цо рокъоб бугеб, цо хьит, хвацӀи, цо расги гуреб жо сабаблъунха. Телефон босичӀила ялъун, цо щиб бугайингиха. Гьединаб ригьин бихханани, диналъул вацал, лъимал бесдал гьариялъулги жавабчилъи хутӀизе буго тӀад, питна гьабиялъулги жавабчилъи тӀаде хутӀизе буго нужеда. Ригьнал, нужерго ясазул принципал сабаблъун риххуге. Риххизе бегьуларо, диналъул вацал. Гьанчи телефон буго щун, къояс рукъалде кьола, 15 минутидаса 15 минутиде эбел ясалде щибун кӀалъазе кколеб? Гъозул рокъов бихьинчи щукӀунаро. Дунго бихьараб жо бицуна, диналъул вацал. Я росасе кьуралъуй теяс, гьав пакъирги цинги гъов цо ладагӀанасеб гучик вукӀуна гӀурусазул рухьадаги бан, гьагъадин гъовги ван ячӀуна гъойги, цинги гъоб ригьин биххизе гъое. Я кӀалъазе кӀоларо, я цойги жо гьабуларо. Риххуге, диналъул вацал, нужерго ясаде, нужерго руччабиги кӀалъазе гьарун, ригьнал риххуге. Бегьуларо риххизе. Гьедин гьел риххарал чагӀи дида лъала, диналъул вацал. Радалги кӀалъалейго ясалде мун щиб булайла къадеги къасигиха. Щибизе кӀалъале? Цинги мун гьениб берцинигищ, мун гӀадлуялда чӀунгищилаб жо гуро, гьадинго кӀалъал. Амма чӀужугӀаданалъеги буго, диналъул вацал, щий чӀужугӀадан йигоинги, «ومن صبرت على سوء خلق زوجها أعطاه الله عز وجل مثل ثواب آسية امرأة فرعون». Росасул квешаб тӀабигӀаталде сабру гьабунани, дов ФиргӀавнил чӀужу Асияти гӀадинаб даража гъолъиеги бугила. Эл, диналъул вацал, гъоб кири, мисалалъе босанани, щвезе кканани, чиясда сабру гьабизе лъазе ккола. Гъоба тӀахьида буго хъван, гьанчи дида щиб тӀахьида кӀочана, цо кӀудияв чи вачӀунго, цо асул гьоболлъухъ кӀудияв вали вукӀуна гъо. Гъо вачӀунго, рохьоса гьас гьикъун буго гъосул чӀужуялде, дур рос кивен аравила. Гьалъ ан буго, хьандон нагӀана батад пуланав-пуланав гъове цӀоладе унгин. Гъова цо дагьаб мехалъ чӀун кӀаго гъосда гъов вачӀинав ватунго рохьоса Цинги жиндирго хъулухъги тӀоба нахъе унго гъов, цо заманалдасан цӀидахъан вачӀунго цинги. ЦӀидахъан вачӀараб мехалъ, кьетӀунго батӀа чӀужу ятунго цинги. Гьай чӀужуялде ан буго гьос, кивин рос, гьалъ ан буго цинги лъикӀай чӀужу ятунго, цинги лъикӀаб дугӀа гьабун буго росасе, гъуцӀ рохьое унгилан ан буго. Хадуб цо дагь гъов вачӀун кӀунго гъов, гъов ватунго жиндаго цӀул мугъзадаги лъун вачӀина. Гьас ан буго гъосде, мун гъоб цебесалалъ гъалбацӀги кьолон вачӀанин, гьанчисалалъил гьан буго мунго кьолонгин дуца, гъолъул щибин букӀараб хӀикмат. Гъос абун буго, гъол квешай чӀужу йикӀанин жиндир цейилан буго, гьагъалде сабру гьабиялъ Аллагьас жинде кинабниги жо мутӀигӀ гьабун букӀанин. Гьанчи лъикӀай чӀужу йигин, гъолде жинца сабру гьабизе кколарин, гьанчи жинде мутӀигӀлъуларин гъобилан буго гъос. Гъоб буго, диналъул вацал, сабру гьабурав чиясеги, сабру гьабурай чӀужуялъеги кӀиязего букӀунеб жо, цоцалъ ккараб жо. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб жо гьечӀо. Гьанчи гьав росги лъадиги цоцаде сабру гьабизе, эс гьалда ратизе толаро кӀиябго рахъалъан гьоркьоре ккарал эбел-инсуца. Дов гьединго тӀабигӀат берцин букӀунаро, цохӀо дой чӀужугӀаданалъул заралалдаса цӀунунилан абунха, цо нилъецаго зарал гьабичӀогонила гуро тӀабигӀат берцинлъи нилъер. Нилъер тӀабигӀат берцинлъи букӀуна, дов руччабазул зарал нилъеца баччанани аварагасда нахърилълъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щайин абунани, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавго, диналъул вацал, жинде гӀоло махлукъат бижарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Зобал, ракьал, гӀарш, курс, кинабго жо жинде гӀоло бижаравго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьасде данде ралел рукӀун руго руччаби. Гьас гьезде расги абуларев рукӀун вуго. Гьадин тӀасан риччан, гъоркьан риччан. ГӀумар асхӀабасде данде ян чӀужу. Гьас абун буго жиндирго тилаха. Гьалъ абун буго гьасде, дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, руччаби досде дандеги ралин, дов дудаса лъикӀав вугила. ГӀумар асхӀабасул яс ХӀафсат йикӀун йиго, дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чӀужуха. Авараг дурц ккола ГӀумар асхӀабасе, разияллагьу гӀангьу. Гъос щиб абураб ГӀумар асхӀабас абун буго, «خابت حفصة وخسرت», илан абун буго, чӀоего хутӀанила ХӀафсат, цинги талихӀги къосанин долъул, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, данде янани. Цинги ахӀунго дос, ахӀизеги ахӀун дос долда лъазе абун буго, доб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, данде янгуртӀиха, данде язе бегьуларелъул. Хал гьабе, диналъул вацал, ГӀумар асхӀабас нилъеда бихьизабун буго мисал, жиндир яс доя кин хӀебтӀизе гьайилин. Цо жоялъегӀаги нилъерго лъималазе, диналъул вацал, малъа-хъвай гьабизе нилъеца бегьулари. Нилъер ясада гӀайбги букӀунареб, васадагиха. ГӀайб букӀуна гъоб цо рахъалъ кидаго, цӀехараб мехалъ. Гьал ригьнал, диналъул вацал, цойги нухалъ абулеб буго, риххуге. Кутакалда ракӀ бухӀизе буго. Ригьинги биххун, гъояс свердила йикӀине гьазул цо-цо, гъолдаса рохоца хола рукӀинилал. Гьав цинги багьадур гӀадин вукӀарав, гъояса ячун вукӀарав, гъо эменги вукӀинев, пакъир гӀадин кӀалъазеги кӀоларого. Гьеб буго кинадаго бихьулеб жо, диналъул вацал. ХӀалалаб къагӀидалда росасулъ бегьуларо гъой йикӀине, цинги гьанисан яккун, доясан яккун бегьула гъой йикӀине. Дов ГӀайшат, разияллагьу гӀангьа, долъулги Абу Бакр асхӀабасул яс йиго ГӀайшат, разияллагьу гӀангьа, долъулги аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо дагьаб хабар дандккун гьечӀо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее мисаллъун букӀине ахӀунго Абу Бакр асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, гъолъул эмен, доб жедедаго гьоркьоб хӀукму гьабизеха. Доб гьоркьове чи лъугьине ккеялъе буго, диналъул вацал, нилъераб доб рос-лъадиялда гьоркьоб хабар ккана. Гьанчи довги ахӀун абун буго, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дой ГӀайшатие абун буго, мунищила кӀалъалев, живищила кӀалъалев абун буго гъос. Малъула буго гьаб нилъеде. Гьалъ абун буго: «بل تكلم أنت ولا تقل إلا حقا». Мун кӀалъайила абун буго гъолъ, дуца гьединги хӀакъаб жо гурони бицунарелъула. Додин абураб хӀалда Абу Бакр асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, долъул гьурмалъ хъат кьабун буго цинги. Гъос абун буго долде: «Мун хӀакъаб жо гьес абиялда щаклъулайищингейилан», – абун. Доя цинги аварагасде нахъеги кӀанцӀун, досдаеги юхизе йикӀуинго дой, досда нахъа яхчуинго дой. Аварагас абун буго досде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьелъие ахӀарав чи вукӀинчӀин мун гьаниве. Доб букӀана, нилъеда лъазе рос-лъадиялда гьоркьоб хабар кканани, цо чи гьоркьовеги лъун маслихӀат гьабизе кколелъи. Нилъер кин букӀунеб, диналъул вацал? АхӀула гъолъул эмен. Дун вуго дидаго бихьараб жо, дицаго чӀамула бугеб жо бицунев вугев чи вуго, диналъул вацал, дун. Эменцин ахӀун ватуларо, эбел ахӀун ятула. Ургьибе нухги гьечӀеб, бицараб жоги бичӀчӀунарелха. Гьанчи гьай ятула, хехиясалъул кӀаз квербацӀ цо къуна гьай ячуна, щай ячуни? Щай гьаб ригьин биххулеб? Кинали ккун бугила, щиб ккараб, квен бугищ буго, юхулищ юхуларо. Цинги вагъулища вагъуларо, гьекъолдулищ гьекъолдуларо. Щиб хасдабги гӀайиб цӀехола гъозде. Лъаларила лев цо, лъаларила жедед, лъикӀав гьечӀелев. Хал гьабе, диналъул вацал. Гьанчи гъоб гьакъир, ахӀула гъоб гьакъир хадув-хадув вачӀайин гьаниве разборка гьабадейила, ахӀула гъоб. КӀалъазе кӀоларо, диналъул вацал. Ле, диналъул вацал, ясал нилъер руго. Яс кьолелъулги эмен кӀалъай, яс йиххулелъулги эмен кӀалъай. Руччабаца гьабураб маслихӀатги гьечӀо. Руччабаца гьабулеб открытиеги, гъоя гъозу учёныял гьечӀо, я цойги жо гуро. Нилъеца щай ригьнал риххизе гъол тӀамун ругел? Щай рукӀунел тӀамун, диналъул вацал? Нилъедаго гъол контролировать гьаризе кӀвечӀого, хӀинкъун гъозухъа. Гьас гьабураб хӀалихьалъи гъолъги букӀунелъулха бахчун. Гьединго доб гьаб нилъеца цо гьабда хӀакъикъат гьабила, дол руччабигун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мисалалъе, гъоб кин абулеб, гьоркьоблъи цӀунизе, гъозул гӀакълуялъул даражаялде рещтӀунан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Кин доб букӀараб? Бицуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов ГӀайшатгун цадахъ векерайна дов. Цинги цо къо дой цее ккунго, хадув гьав цеве ккунго. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов цеве векерида, долда хадув гьечӀогун, хадув векерида, уже цеве ккеда гьаб долъухъ бугилан буго. Гьалдалъун щиб дарс босизе бегьулеб, диналъул вацал, нилъеца? Дой аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дой ГӀайшат йикӀан досдаса гьитӀинай. ГьитӀинай чӀужу ячани, диналъул вацал, гъолъул даражаялде рещтӀине лъазе ккола, ялъуни ячунге гъой. Жиндаго рекъарай херай яче. ГьитӀинай чӀужу ячанани, гъой гьитӀинай чӀужуялъул букӀуна жиндирго уровень. Гъолъул руччабазул уровеналдасан гьав унарев вугонани, гъос гъоб ригьин биххула. Цинги гъой свердизейищ гъос ячуней, цинги гъос гъолъие подарокищ кьолеб, тӀегьищ кьолеб, щиб кьолеб батананиги, гьагъа ячарай чӀужуялъул уровеналде рещтӀине ккола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бихьизабун буго. Ячунас, дав кӀудияв чияс гӀолохъанай чӀужу ячуна, цинги гьасул херал харбалги, херал чагӀазул мажлисалги гъолъие на какого чёрта къварар. Гъолъул уровеналде рещтӀа, диналъул вацал. Гъолъул уровеналдеги рещтӀун, гъойгун цадахъ берцин магӀишат гьабе. Щайин абуни аварагас нилъеда гъодин бихьизабун буго. ХӀатта дой ГӀайшат, разияллагьу гӀангьа, цо дол хӀабашиял, дол хӀабашиязул балагьизецин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол балагьун лъугьинегӀан, долда аскӀов чӀунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьагъадинцин хӀал рекъезабунха, хӀал рекъезабизе лъалареб бугони, диналъул вацал, гъоб ригьин биххула. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «أكمل المؤمنين إيمانا», бищун иман камилав муъминчи вугила, «أحسنهم خلقا», бищун тӀабигӀатги берцинав, «وألطفهم بأهله», бищун агьлуялда хӀеренав, хъизаналда гурхӀунев чи. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «خياركم خياركم لنسائه», бищун нужер лъикӀал руччабазе лъикӀал ругила. «وأنا خيركم لنسائي», нужер лъа руччабазе бищун лъикӀав живги вугила. Гьединго дов Лукъманица абун буго, гӀалайгьиссалам, гӀакъилав чи, хал гьабе, диналъул вацал, гӀакъилав чи, гьев вукӀине кколила жиндир хъизаналда гьоркьов лъимер гӀадинан. КъватӀиве вахъараб мехалъ гъов валъугьайила гъосдалъун унго-унгояб бахӀарчи. Гьанже, диналъул вацал, лаб жо нилъеца цӀунула кидаго, роль кквезе ккола, диналъул вацал. Дол руччабацаги, хъизанацаги, дол лъималацаги шаргӀалъул норма цӀунулегӀан мехалъ. Амма шаргӀалъул гӀорхъи бахунеб мехалъ, диналъул вацал, дов лъимерлъун вукӀине кколаро, досдалъун гъалбацӀлъуне ккола. Доб аварагас абун буго цоги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, валлагьи, ила гьедун вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «ما أصبح رجل يطيع امرأته فيما تهوى إلا أكبه الله في النار». Гьадай чӀужугӀаданалъ шаргӀги хвезе гьабун, гьабулеб жоялъе мутӀигӀлъун чи вахъунарила, валлагьи, ила гьедун вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьев чи жужахӀалъул гъоркье рехулила. Хал гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьанже рииги буго бачӀина. Жиндир чӀужугӀаданалъул ретӀа-къаялъул хал гьабизе ккола. Дой унеб бакӀалъул, ясалъул. Вас жиндир кив вугев? Доб шаргӀалъул норма дос хвезе гьабула батанани, диналъул вацал, гьасул ццин букӀине ккола. ШаргӀалъул норма хвезе гьабула батичӀони, лъимер гӀадинги вукӀине ккола. Кинадаго лъалеб жо буго, нилъер ццин кида бахъунеб. Бихьиназул ццин бахъуна, жиндего заманалда квен кьечӀонани я вегизе мешает гьабунани, тӀокӀаб гъосул рокъоб ццин бахъунеб жо батуларо. Гъолъул гуро, диналъул вацал, ццин бахъине кколеб. ШаргӀалъул норма гьаз хвезе гьабула батанани, лагъаба бахъе ццин. Гьединго аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «تعس عبد الزوجة», чӀужуялъул лагъасул талихӀ къосанила. ЧӀужуялъул лагъ щив? Долъ шаргӀалъул, диналъул вацал, нилъер нафсалъул граница гуро, шаргӀалъул граница долъ хвезе гьабулаго, гьадалъе мутӀигӀлъарав чи, гьадасул талихӀ къосанила. Ургъе, диналъул вацал, нилъеца шаргӀищ цӀунула бугеб, нилъерго нафсищ цӀунула бугеб? ЧӀужугӀадан Аллагьасила бихьинчи вугила чӀужугӀаданалда тӀад хазаинлъун гьавун. Дой гьасие кьунгила, гьав долъие гурила. Амма гьас доб чӀужугӀаданалъе доб рокъоб хазаинлъи кьунани, гьев вугила Аллагьас жинда тӀад лъураб амру гӀакс гьабурав чи. ШайтӀаналъе мутӀигӀлъарав чиги вугила, щайин абунани Къуръаналда абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم, «ولآمرنهن فليغيرن خلق الله», – илан абун. Гьаб Аллагьасул аят гӀакс гьабурав чи вуго. Хал гьабе, диналъул вацал. ШаргӀалъул норма цӀунизе кканани, доб хвезе гьабизе кканани, чӀужугӀаданалъе мутӀигӀлъизе бегьуларо. ХутӀарабщинаб жоялъе мутӀигӀлъанги расги букӀунаро. Аллагьас нилъ киналго гьареги, диналъул вацал, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее бихьизабураб къагӀидалда, нилъер руччабиги лъималги хьихьулел, нилъгоги цӀунулел. والحمد لله رب العالمين. Гьанже лъазе гьабизе буго, диналъул вацал, доб нилъер районалде буго 12 бакӀ бачӀун доб хӀежалдеха. Сулейман Керимовасул бакӀ, дос кьурал бакӀалха, 12 бакӀ. Гьанчи доб можоро гъезе буго, можоро букӀине буго 13-абилеб числоялъ Дилималда букӀине буго можоро. 30 соналдаса 64 сон базегӀан бугев чи, хӀежалдеги инчӀев, хӀежалде ине рес гьечӀев чи. Гьанчи гъоб, диналъул вацал, нилъеца данный момент рес боцуна кодоб ккураб гӀарцуда рекъон. Мисалалъе, гъоб цо-цо гӀалимзабаца абула бугелъул, цинги кӀи этажаб рукъ бугонанила чиясул, Цо-цо гӀалимзабаз гъодинаб рагӀи буго, диналъул вацал, тӀашияб этажги бичун, я гъоб рукъги бичун, гьитӀинаб рукъги босунги гъов чи хӀежалде ине кколила абулелги руго гӀалимзаби. Гьелъ, диналъул вацал, цинги цо багьаяб машинаги бугев чи, цинги рокъоб, цинги гӀи-боцӀиги цо гъоб бичун хӀежалде ине рес бугев чи, гьаб фондалде хъвазе вачӀунге. Хъвазе вачӀа рес гьечӀев чиха. Цо гӀакдалги лъабго цӀеялъулги бицуна гуро, диналъул вацал, нилъ. Цинги гьеб щивав чиясда рокъоб букӀине кколеб жо буго нилъеца хьихьулеб. Цойги сахлъиги, цойгияца хӀеж борхизе, мисалалъе, кумек гьабизе кколев чиги гъосул гъовги вачӀине бегьуларо. Гъодинал условия руго нилъее, щайин абунани, доб гӀемераб халкъ 1000 чи витӀулев вугеб батӀ, гъоб здоровьеялъул хал гьабизе ккола. Гьазул цинги квен, ихӀрам, зиярат доба букӀине буго гьадинго гьазул, доб гьазие цо гӀемер расход доба унаро гьазул. Загранпаспорт къваран. Кодоб ккураб загранпаспорт, 10 соналъул загранпаспорт. 8 моцӀ срок лъугӀине хутӀараб паспортги бегьула. ХутӀараб, дальше анани уже гъо паспорт къабул гьабуларо. 10 соналъул паспорт ха, диналъул вацал, гъо цо-цо рукӀуна 5 соналъул. Цинги гьаб можо регъезе кканани, нойца ккола бачӀине. Звонить гьабуге, диналъул вацал, звонить гьабун, гьалъул жо лъунаро, ине вугев чи аскӀове вачӀа. Паспортги бачӀа. Цинги жиндирго телефоналъул номерги цӀарги хъванха. Паспорт, телефоналъул номер, цӀар. Чи? Загранпаспорталъул бицунарккун. Цинги хадусеб четверг, хадусеб четвергалъул бакъани как ахӀизегӀан нижеде абун буго гъодин рачӀарал чагӀи росейила. Хадусеб четвергалъул, хадусеб ишо бачӀунеб четвергалъ бакъани как ахӀун хадусалъ, диналъул вацал, росей, чӀогъол гъо можо регъезе кканани, гъол хӀадураризе ккола уже берцинан хъван, цо ращадал кагътадагун, цин пятницалъ рузманалдаса хадуб лъабго тӀубада, 2-ялде хӀалтӀидайищ, цинги доба букӀине буго можоро. Дилималда камераги бечӀчӀизе гьабун, доб камералъукьа гьазего. Гьелъ, диналъул вацал, цинги гьадин рачӀунел чагӀаца гьал жал рачӀа дихъе. Жакъалдаса башсалан бегьула, цинги паспорт къварагӀуна, диналъул вацал. Паспорт хадуб гьабизейиланниги гъоз къабул гьабичӀого. Гьаб гуро, диналъул вацал, нилъеца ритӀуларги жо, гьаб буго дозул условия. Нилъеца дозул условия цӀунизе ккола. Цинги дозул доба гостиницаги отдельно букӀине буго, ну, дозие доба гъозда рекъараб рекъей букӀине буго. Гьаниб нилъер бичӀчӀинчӀеб жо хутӀун батиларо, диналъул вацал, именно гьаб можоро гъеялъул. Цинги бичӀчӀинчӀеб жо батанани, гьаб гьаниб баян гьабизе ккола нилъеца, цинги тӀокӀаб щиб халлъун нилъеца бицине. Гьанчи руччабазул. Руччабазе анлъго бакӀ буго, бихьиназе анлъго бакӀ буго. Руччабацаги кьезе ккола, руччабиги руго. Руччабазул мисалалъе тӀоцее хӀежалде уни гӀадан божи бугел руччабигун ине бегьулила абураб жо бугелъул нилъер. Цинги гъозги руччабазул можоро отдельно букӀине буго, бихьиназул можоро отдельно букӀине буго. Анлъго чӀужугӀаданги, анлъго бихьинчиги ха районалъ. Районалъа буго. Нилъеда лъаларо 12 гьанибе ккезе рес буго. 12 цойги росулъе. Нилъеда лъаларелъул Аллагьасул щив ахӀун вукӀин. Гьелъ, диналъул вацал, цинги хъвай. Гъодин хъвазе мустахӀикъав чиясха. Загранпаспорт цадахъ бачӀине ккола дихъе. Загранпаспорт бихьизе ккола, гъодинаб условия лъун буго гъоз. Загранпаспорт бугел чагӀи рукӀуна гьаб рейсалда ругел основнойха. Цинги гъоб хадуб гьабизе гъобе гьечӀо. Гьебги букӀана ва. Гьанчи гьаб жо буго, исана цо пробный гьабулабги жо ха, диналъул вацал, гьелъулги букӀана абейилан дида кӀочон буго. Гъов хӀежалде ине ният бугев чиясе тӀадеялъугелъа заман бугеб. Цинги, оха, гъодилан гьарун, гьаричӀев чияс гьарун те гъоб. Гъоб цо шаргӀияб жо гуронаниги, диналъул вацал. Гъоб цо бицен букӀуна, гъо жугьутӀав гьардунгила Аллагьасде, жинде дила гъоб лотерейный билет бергьинабейилан абун, гӀемераб гӀарацха, 20 соналъ гьабугила гъосул дугӀа. Гъоб цинги Аллагьасдила цо гъосда лъазеябзе чи витӀунгила абула, дуца цохӀо цо босегӀаги босен, гъоб дуего бергьинейилаха. Гъоб, диналъул вацал, хӀежалде ине ният бугев чиясул цо гьитӀинаб сабабха паспортгӀаги кодоб букӀине кколел. ХӀеж буго фарзул гӀайн кӀолев чиясдаха, жиндирго условиялги цӀунун. Гьел цинги паспортгӀаги кодоб гьечӀогун, жинде хӀежалде ине вокьун вугила дугӀа гьабулев вугев чиясул. Цинги сабабго гьечӀогун, Аллагьас нилъее буго дуниялалъул жолъун сабабадалъун, паспорт гьабе. ТӀасияб соналъги букӀуна. Жеги официально доз абураб жо гьечӀо, хӀежалде жанире росулел документал къан руго. Долъул документал росун ккана, ограниченное число гурен, количество гурен букӀинчӀо. Гъоб пятница долъул приём къана доз. Может быть, хто цахаб Россиялъе бачӀунагъуна 11 тысяч гӀанасеб бакӀ, может быть, доз бакӀал кьезе рес буго. Оба интернеталда хъван бугиланнаха, в пределах 3000 долларила, в пределах, точно жеги абураб жо гьечӀо. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гъолги ине руго, иншалла. Гъол ине руго. Иншалла, гъолги ине руго. Цоги буго гьикъизе, диналъул вацал. Къварарав чияс дубас Махачкалалъан гьаниб машина бачӀунеб, гьаниб паспортазе сураталъ бирахъи хисаб бужаби, къварарав. Гьанилеха, диналъул вацал, гьеб загранпаспорталъе гури. Гьеб жо вообще лъикӀ бугоха, диналъул вацал, нилъее. Гьеб лабечӀи батанани, диналъул вацал, загранпаспорт гьабизе ният бугевщинав чи, загранпаспорт гьабизе ният бугевщинав чи рачӀун список гьабизе буго. Цинги нилъ гьасде кӀалъайла, нилъер гъоб гьанибе ахӀун, нилъе гъодин бигьа кколаго. Ухай, кутакалда бигьа букӀунеб. Гьелъул нилъеца, иншалла, жол. Гьеб буго тӀасияб соналде расчёт. Ле, диналъул вацал, дихъе нехье. Дихъе нехье. Гьеб буго исана сон 12. ТӀадеялъулги бугелъул заман. Нилъеца магӀишат гӀуцӀула, васасул, васасул мугъзагьудалда жаниб бугеб лъимадецинха гӀуцӀула нилъеца магӀишат, гъосул лъималазул лъималазул щибали букӀинеб бугилаги абун. Нилъерго ахираталъул жоялъе гьало, диналъул вацал. Цо соналъ цудун рахъин буго, наоборот, лъикӀаб. Щвеладайила, щвеларищ гьахъу? Щола. Амма цо настрой букӀине ккол. Настрой къварамо. Анчи гъоб, нилъеда гъоб, гьанцойги букӀана, диналъул вацал, гъоб, оца чӀахӀиял чаца жоги букӀана абун, доб Астраханалде зияраталъ инеха. Анчи доб Астраханалде унеб доб зиярат, доб МахӀмуд-афандиясул зиярат буго доба, доб автобусалъе гӀанищ нилъер чагӀи данделъулел, гьитӀинаб газель гӀадинаб машиналъеш данделъулел, чан чи данделъулел лъаларо. О Сусланов Заид вуго гьанив, о Сусланов Заидиде рачӀине рачӀун цо список гьабизе бо нилъеца, нилъер чан чи данделъулев. Цинги цахаца цадахъ гӀахьаллъун кӀудияб машина кколеб гуни, автобусги ккун ина нилъ доре, гьитӀинаб машина кколеб гунани, гъол гӀадамазда рекъараб техника кквезеха. Нилъеца Астраханалде зияраталъ вачӀине вугев чияс цо кӀиго къоялда жанив гъов Сусланов Заидихъ список гьабе, именно гьазулха гьав Астраханалде унел, цинги гьаб хӀежалъе заявка кьезе кӀочоге, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гъоб цо алхӀамги лъабго къулги цӀализе буго, диналъул вацал, ва нилъер Украиналда ругел диналъул вацазе дугӀа гьабизе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.